you ask me what 3M represents in the world of automotive, I would say that without 3M, we couldn't do the job that we do. They build everything that we need to build a car, other than the parts and the labor. I like the fact that 3M brings this type of competition to light, because it's bringing craftsmanship to light. You're seeing what it takes to actually fix something or build something. It's passion that makes somebody number one. It's their desire to be the best. And 3M makes the products that allow them to do the beautiful work that they do. We'll be right back.
pues la competencia ha estado súper reñida, han estado los mejores, pero los mejores. Entonces, pues me siento un afortunado de haber primero trabajado con ellos y luego ya el reconocimiento por parte de la gente de 3M y del centro de Zaragoza, de Cebisma. Esos son los que han reconocido mi trabajo. El diseño este lo tenía ya pensado de hace tiempo, porque me gustan los coches americanos, me gustan los Camaros, me gusta todo el diseño americano, todo diseño lineal, todas las formas muy cuadradas, todo muy grande, y es lo que me gusta. Y lo único que tenía a dudas de hoy era el color que le podía meter a cada capa, eso era lo único. Pero bueno, eso ha ido siguiendo lo he ido viendo yo, lo he ido sacando. Bueno, pues quería agradecerle ante todo a mi familia y a los chicos del trabajo que han venido a verme, reconocerle, pues vamos, todo, y lo dan todo por venir a verme, y en especial a 3M, porque ha creado todo esto y nos ha dado la oportunidad de que nos reconozcan nuestro oficio, y bueno, pues espero que a partir de hoy mi nombre no se olvide y se vaya recordando año tras año. First of all, I want to thank 3M and all of you for coming together to make this a great event. I've had a wonderful time. And like I was telling you a minute ago, I always dread leaving home because I have so much work to do, but I always have a great time when I go with 3M and do these events. And it's a pleasure to be here. Thank you. Y lo dije sincero, lo dije sincero, de verdad.